Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ọ sẹ o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ọ sẹ, Ẹdo hia lare o. Wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare ne Osagie o. Wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare ne Osagie o. Okpia lare o, okhuo lare o, wa hia lare ne Osagie o. Ọmọba lare, ọmọwẹ lare, wa hia lare ne Osagie o. Wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, okpia lare, okhuo lare o, wa hia lare Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare Osagie o. Ẹdo lare o, eghọn lare, wa hia lare Osagie o. Mobọ lare o, abọwa lare, wa hia lare Osagie o. Okpia lare o, okhuo lare o, wa hia lare Osagie o. Wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, eko, wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, ọmobọ lare, okhuo lare o, ọmobọ lare, mowẹ lare o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare Osagie o, okpia lare o, okhuo lare o, wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, wa hia lare Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, Ẹdo lare, Osagie o, eghọn lare, Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare Osagie o, hia lare o, wa hia lare, wa hia lare Osagie o. Ẹmwata, wa hia lare o, Ẹdo hia ni rre owa kevbe ni rre odẹ, wa hia lare Osagie o. Ẹhẹn. Itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, Ẹdo ni rre otọ Africa, Ẹdo ni rre owa, ni rre Ẹdo, i rre iyeke orhiọnmwẹ, i rre Nigeria, ni rre ẹvbo ebo ọghe UK, United Kingdom. Ẹvbo ebo ọghe Russia, ẹvbo ebo ọghe China, ẹvbo ebo ọghe Austria, ẹvbo ebo ọghe Spain, ẹvbo ebo ọghe Italy, ẹvbo ebo ọghe South Africa, ẹvbo ebo hia fẹfẹfẹ, kevbe America kevbe Canada. Ẹdo ni rre iyeke orhiọnmwẹ, rre iyeke ọvia, ni rre iyeke ọgba. Ẹdo ọghe esan, Ẹdo ọghe ọwan, Ẹdo ọghe akoko, Ẹdo ni rre Isẹki, ni rre Urhobo, Ẹdo ni rre Isoko, wa hia lare Osagie. Ẹghẹ erhunmwu ọghe ima ne Ẹdo, ẹre ọ na khin o. Ne a ya suẹn nian, wa gia gbe uhunmwu ke otọ ne a na erhunmwu vbe Osa. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osa ne erha mwa rhunmwuda zẹ uwẹ ẹse, ye ẹdẹnẹrẹ ne u rhie ne ima. Ma kpọnmwẹ uwẹ o, wẹ ọ yan ẹdẹ, emwi hia fẹẹrẹ ọ gha gbọnnọ na wẹ nọ. U rhie ima lovbiẹ na, u rhie ima kpaegbe owiẹ na, uwẹ ẹse. Emwi na ne ima ho gberra hia fẹẹrẹ, a mu ya khara ruẹ, lahọ wo wo tobọ uwẹ dọlọ ye ne ima. Rhunmwuda ẹbọ ẹmwẹ ne ima vbe eni Jesu Kristi. A vbe da mu ukpo hẹn, vbene a ghẹ vbe la ukpo na hẹ, ima do ta vbe khara ruẹ. Osanobua lahọ rhie orhiọn ruẹn ne ọ huanrẹn ne ima. U rhie ihinrẹnmwi ruẹn ne ima, ima ya ta ẹmwẹ ruẹn. Oghodua ne ugie. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Lare ko, ọ gha tin rhie adan na mẹ vba. Wẹ vbo, adan na, adan na ọ rre ikpokpan ne ọ rre obọ erha ọmwa. A na ya iruẹ emwi ọghe ẹdẹnẹrẹ na. Adan na, ọ rre ikpokpan ne ọ rre obọ erha ọmwa. Kere ne a ya ma emwa ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ emwi. I khama uwa dẹrriọ wẹẹ, igbaha na khian ya ru emwi vbe uzọla na. Ẹdẹ Monday ne ọ rrọọ, inọta a khian ru, ughẹ ẹre, inọta. Ẹhẹn, wa ho ne u nọ ọta, u gbọn ye okun na rre. Ọtakọta ne u ho ne u nọ, gbọn ye okun na rre. Deghẹ emwi ne ọ susu ye aro nọ, gbọn rre ne a dẹghẹ ẹre. Deghẹ ne ọ ta ghe emwi ne itan ghẹ do nọ, gbọn rre ne a dẹghẹ ẹre. Ọdẹ na nọ fi wanna wanna. Ọ nọ fi wanna wanna. Vbe ghẹ, a vbe gbọn vbenian na. A vbe gbọn vbenian na. Wẹ ya na gbọn rre, ya vbe miẹn ọẹn, u ya nọ ọta ne u ho ne u nọ. Ẹhẹn, vbe ghe ne ukpogi eha, owa Erriọgbẹ ne ima ke guan rre na, ẹre na khin o. Owa Erriọgbẹ na ke guan rre na. Erriọ a ya gbọn, wẹ gbọn, I nọ ọta ke I nọ ọta ne u nọ rẹn, I ho ne I rhie ewanniẹn yọ, I vbe ya gualọ ewanniẹn ne ọ rrọọ, ẹhẹn, ọnii nọ. I ya gualọ ewanniẹn ne ọ rrọọ, ọnii nọ. Ne I vbe rhie ma ẹvbo, ne I vbe ya rhan otọ emwi ma ẹvbo, ẹhẹn. Ne uwa dẹghẹ o, ọnii vbe ẹdẹ Monday. Ẹdẹ Wednesday ne ima ye na, ọre erhunmwu ne a ka wa vbe na dẹdẹ, erhunmwu ma do na vbọ. Erhunmwu ọghe ẹmwẹ Osanobua, a vbe tie ebe ne ọ wanrẹn, a vbe rhan otọ ẹre. Ẹhẹn. Ẹdẹ na ye ivbi school, ye school sẹ na, Friday, ma do te arre ọghe Ẹdo. Arre ne ima ta ọghe Ẹdo, ọ ẹtin gha re ekhara, ọ ẹtin gha re ere na bu itan, ọ ẹtin gha re eni na gbẹn. Vbene ima ka ru ẹre kẹdẹrriọ a dee, arre ọghe Ẹdo, ọnii vbe ẹdẹ Friday, ọnrẹn nian, Monday, I nọ ọta ẹre rrọọ, ẹhẹn, ebe na ya gbọn rere. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday ma i na erhunmwu, ẹdẹ Friday, ẹ i ma i vbe do a, ọghe Ẹdo, ekhara ọghe Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹmianmian o, ma gha ru fo nẹ na, u ya piọn rẹn eke ne iran tie share ogha, ọ wẹ ne u gha re share, u piọn rẹn, ne ọ bẹghe ke na rhie uhunmwu otagbọn ya fẹ. U vbe a rhie uho ọghe na tie YouTube, uho ọghe okpọta, u vbe ya piọn rẹn ghẹ subscribe, ẹhẹn, wẹ ne u mu ẹve, mu ẹve, ẹ i wa ya mu ẹve o, u wa piọn rẹn, ne ọ bẹghe ke na rhie uhunmwu otagbọn, ne a vbe kọghe ima nẹ do yọ, wa vbe mwẹ ọyẹn. Ẹhẹn. Ọ ya rre te na rre na rẹ na, u ghẹ re o. Na rre na rẹ na, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ ghẹ re, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Luk uhunmwu 4, uviẹn 2 rọ vbe iye 2. Ebe Luk uhunmwu 4, uviẹn 2 rọ vbe iye 2. U dẹghẹ re, ma tie ebe ne ọ huanrẹn ni banbanna. Ẹhẹn, wa gie ima tie ebe ne ọ huanrẹn o. Wa gie ebe ne ọ huanrẹn, ebe Luk uhunmwu 4, uviẹn 9, ọnii uviẹn 2 rọ vbe iye 2. Ọ wẹẹ, wẹ rhie ne ọmwa, a ghi vbe rhie ne uwẹ. Hi, ọmwa ne ọ kọnkọn, ne a yẹnyẹn mu ye otọ, ne a do yi ọghe ogogo, ne a mwamwa, ne a ru eghe ne ọ mieke na sẹ otọ, a gha rhie ne uwẹ, a mu erhunmwu ya khara ruẹ. Rhunmwuda, ọmwa ne uwẹ ya mwa ne ọmwa ọvbehe, a vbe ya mwa ne uwẹ. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre ọ na khin o, wa ghẹ re. Ẹmwẹ ọghe Osanobua nene ẹre ọ na khin o. Ne ọ yan Osanobua, ẹmwẹ ruẹn na, u ghi fiangbe kẹ ivbi rre, ne uwẹ ya fẹ ne ọ ghi danmwehọ ẹmwẹ na, ne ọ vuọn ima ẹko ne ima rẹn ya ru emwi ne uwẹ. Ma nọ vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Isẹ, wa hia wẹ isẹ, isẹ. Uka ẹmwẹ ọghe ẹre na, ne a guan yan ẹre na, u ghẹ re. Uka ẹmwẹ ọghe ẹre na, wẹ ghe okpan ọghe ọkpọghọ zọghọ ruẹ ọghe ukpo na. Wẹ ghe okpan ọghe ọkpọghọ zọghọ ruẹ ọghe ukpo na. Ẹdo, wa da họ o. Ọ wẹ ne uwẹ ghẹ, u ghẹ okpan, ọ ghẹ ọkpọghọ zọghọ ruẹ, ọghe ukpo na. Ghe okpan, ọ ghẹ ọkpọghọ zọghọ ruẹ, ọghe ukpo na. He! Ehe! A mu ukpo hẹn. Avbe ẹgbọn Osanobua wa mu ukpo hẹn. Vbene a mu ukpo hẹn na, ukpọgbọn na, emwi ọgbọn, ẹ i ma hia gualọ. Emwi ọgbọn, ẹ i ma hia gualọ. Emwa ne ọ mu ugbo wẹ, ọ vbe ya ye obọ fi, ye obọ gbe otọ. Ne ọ miẹn eke na mu ugbo ọghe ukpo na, ọ ghi mwamwa emwa la, emwa la, emwa la. Rhunmwuda a ma ru rae. He! Ukpọgbọn ghi rre vbe nian. Emwa ya fẹ ne ọ mu ugbo, iran ya ye obọ gbe otọ, iran ya fie, iran ya gbọ, iran vbe khuẹn. A ghẹ khuẹn nẹ, a do la emegua. Oha na fie ni na yọ ni na khuẹn ni, evba do ke ọka kogi yi. Evba do ke ẹhiẹn yi. Evba do ke ekhue yi. Evba do gu iyan yi, evba do gu ọghẹdẹ yi. Evba do gu aka yi. He! Ehe, ukpo vbe gba o, ukpọgbọn vbe rre o. Vbene a khian hẹ ukpo na, vbene a gha mu hẹ ukpo na, vbene a gha winna hẹ ukpo na, ẹghẹ na ya ta Ẹdo, ẹghẹ na ya ta Ẹdo. Ẹ na vbiẹ, a ma kpaegbe vbe ukpo. Ukpo ghẹ gba, ọ wẹ ne ugbo, otọ, oha, dodo rhie ne ọmwa, emwi ne a ma rhie yọ, erriọ ma nọ. Eo! Erriọ ma nọ. Ẹ na gha gbe ọgọdọbọ. Ẹ na gha si ohoho. Ẹ na gha lele ore khian ta lele emwi ne a wẹ ọmwa ma sẹ. Ẹ na gha lele ẹre, vbene a na miẹn emwi ọkpa na rhie ru. Vbene u ma na winna, u khian vbe miẹn ẹre, wa winna, wa vbe miẹn ẹre. Vbene a winna la, erriọ a ya miẹn ẹre. Jesu na tie erhuanegbe ẹre, ọ na tie ẹbọ ọvbehe hia, ọ ghi mudia, ọ ghi mudia na rhan unu, ọ na gha ma iran emwi. Ghe emwi ne ọ ma iran re, ẹdẹnẹ, oko mwẹ, oko mwẹ. Uka ne ọ ghẹ ẹdẹnẹ wẹ, wẹ ghe okpan, ọ ghẹ ọkpọghọ zọghọ ruẹ, ọghe ukpo na. Wa ghe uhunmwu ukpo ọ ma de fiọ. Imẹ ghi khama uwẹ nian vbe uwẹ ghẹ okpan, ọ ghẹ ọkpọghọ zọghọ ruẹ, ọghe ukpo na, okpan, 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 okpan ne a ya mwa emwi, okpan ne a ya mwa emwi, ọ ghẹ ọkpọghọ zọghọ ruẹ, ọghe ukpo na, ọghe ukpo na, ọghe ukpo na. Ọkpọghọ zọghọ, ẹ wa miẹn ukpo na o, isẹ. Ọ wọrọ mi, ne ọ vuọn, ne ọ vba kua, ọ wẹ khian ukpo na o, isẹ. U ghi gbe ogbe kua, isẹ. U ghi winna kua, isẹ. U ghi gbe ọkua vbe eni, isẹ. O! Ẹdo! Ghe emwi ne Jesu khare. Vbene a winna la, erha ya rhọ. Vbene a winna la, erha ya miẹn. Ọmwa ne ẹ winna, ẹ miẹn emwikemwi rhọkpa. Osanobua rhie amẹ ye agbọn, Osanobua rhie ovẹn ye odukhunmwu, Osanobua, emwi ne Osanobua ye ya rhie egbe ma. Wẹ ladian ne u ya rhie ẹre, wẹ ladian ne u ya khian owẹ, wẹ ladian ne u ya winna, wẹ ladian ne u ya ye sikan, wẹ ladian ne u ya fu, wẹ ladian ne u ya gualọ, wẹ ladian ne u ya kọ, wẹ ladian ne u ya rhọ, wẹ ladian ne u ya gualọ, u ye lẹga egbe. Deghẹ uwu oha ne ọ gha khian, deghẹ ore ne ọ gha khian, deghẹ ẹki ne ọ gha khian, deghẹ ugbo ne ọ gha khian, deghẹ iruẹmwi ne ọ gha khian. Avbe mu ukpo hẹ, ivbi esuku ya fẹ, ivbi iruẹmwi ya fẹ, ẹghẹ na ya tota, ẹghẹ na ya tota, ẹghẹ na ya tota, ne a ya rhie ebe ne a gha gbọẹn, ne a gha rhie ebe ne a gha tie ẹre, ne a gha mu ebe ne a gha lele, ne a gha dẹ emwi da ehọ, emwi ne ọ ma na emwi khare. Ẹghẹ ne ọ ya zẹ igho, ẹghẹ ne ọ ya kpaegbe ne a rrie sukuru ni, a ghi khuẹ, a ghi kpakọ, a ghi ye ẹwu, a rrie sukuru ni. U ma yo, u rẹn emwi rhọkpa ne a ta vbe odọ. U ma ye sukuru ni, ovbi uwẹ emwi ne u ma yo, u rẹn emwi ne a ma mwa vbe ehe. Vbene a ya ma mwa emwi, erriọ a ya nọ ọta vbe okiekie, erriọ a ya danmwẹ ọmwa vbe okiekie. Ọmwa ne ọ vbiẹ, ne ọ ma yo, emwi ne ọ ma mwẹ iwe na gbẹn, ọ ma gbẹn, otọ emwi ne a wa gualọ, ọ ma gualọ. Ọ gha ye obọ gbe obọ vbe ọ sẹ ẹdẹnẹdẹ, ẹdẹnẹdẹ rriọ, wẹ ghẹ gha ye vberriọ. Ghẹ si ohoho. Emwa ke emwa ne ọ tama mwẹ wẹ ne uwa na erhunmwu, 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 ne u ghẹ winna, owu, kene u lovbiẹ yi, emwa ni ẹfe a na do wa oghe nọ. Emwa ke emwa ne ọ wẹ ne uwa winna, ẹrere ye evba, ẹghẹ ne ọ khọn ya sẹ evba, kene ọ degbe degbe, ohoghe nọ. Ọmwa ke ọmwa ne ọ wẹ vbene ọ khọn wẹ la, ẹzọ ne a na rrie eghan, a rrie ọgiọ, vbene ọ khọn mwa, a gu ẹe la, ohoghe nọ. Ọmwa ke ọmwa ne ọ wẹ esọsi, esọsi a wa yo, okun ye esọsi, okun ya na erhunmwu Osa, okun wẹ, ẹzẹ wẹ emwi rre hiehie, ẹzẹ winna hiehie, ohoghe nọ. Wẹ gha winna, wẹ gha kọ, wẹ gha rhọ, wẹ gha khiẹn, wẹ gha dẹ, wẹ gha mu atẹ, wẹ gha ye iwinna, wẹ gha ye sukuru, wẹ gha ye owa ebe, vbe ẹdẹ gha gbe. Ebe ne u tie, Osanobua fiangbe. Emwi ne u kọe, Osanobua khian fiangbe. Emwi ne u rrọọ, Osanobua khian fiangbe. Osa vbe nọ ruẹn wẹ ne u rrie, ọ hẹ gha die owa ẹre. Emwi ne ọ ma rhie nuẹn, ẹ vbe nọ ruẹn ẹre. Ho! Ẹmwẹ na ne Jesu khama avbe erhuanegbe kevbe emwa hia fẹfẹfẹ, a vbe tama uwẹ ẹdẹnẹrẹ na. Ibu eva nọ o. Ibu eva ẹre nọ. Ibu eva ẹre nọ. U ghẹ ibu eva ni. O, ibu eva ni, ne okaro. Vbe iwinna, vbe iwinna, vbene a rhie ne otọ, otọ rhie ne ọmwa. Oko, Ẹdo, wa họn emwi ne Osa khare. Vbene a rhie ne otọ, otọ rhie ne ọmwa. Ugbo ne u mu, ẹre uwa na rhẹ emwi. He! Vbene u ya winna, vbene u ya gua, ẹre uwa ya rhọ, ẹre uwa ya kpẹn, ẹre uwa ya gbe erhu. Ẹhẹn. Vbene u ya kọ ye ugbo, ẹre uwa ya rhọ, u ma kọ ogi ye ugbo, ogi zọ vbe ugbo ni, u ye evba ya rhọ ogi. Wa wẹ wa, u ma kọ ogi ye ugbo, wa ye ugbo ya rhọ ogi, ohogho ta. Ohogho ta. Vbene u ya ye owa ebe, ya tota gha danmwehọ ọmamwaemwi, ya gbẹn ebe ne a wẹ ne u gbẹn, ya nọ iruẹ emwi ne a wẹ ne u ruẹ, vbene u ya mu rre ne ọ ghẹ do ruẹ ẹse, do ma ruẹ ẹse, erriọ a vbe ya la gberra, wa vbe ya pass, u vbe ya la gberra, ukpo a gba. Vbene u vbe ya do ẹki, vbene u vbe ya wa owa, vbene u ya rhiọrhiọ vbe owiẹ, u dọlọ ẹre, u khuo ẹre, u ye emwi ra, u rhie ẹki, u mu agban mwẹ, u mu atẹtẹ mwẹ, u mu ukhua mwẹ. Vbene u ya wa ẹre vbe ẹki, ẹki agbado, ẹki ọba, ẹdẹgbegbe, ẹki isi, ẹki ehọ, ẹki ne ọ te san vbe odọ, ẹki ne ọ rre orerokpẹ, ẹki ne ọ rre ẹku, ẹki ne ọ rre agbọ, ẹki ne ọ rre asaba. Vbene u ya wan rẹn gbẹdẹgbegbe, u mudia vba, u tota vba, ọ fọfọ ruẹ. Amẹ ne u wọn, ọ ma furre, wẹ, ọnii, uwu etu a khian ẹdẹnẹ, erriọ a gele khian ẹdẹnẹ, erriọ a khian ẹdẹnẹ ne ọ lele, erriọ a khian ẹdẹnẹ ne ọ lele, ukpo gha gba, erriọ a ya miẹn ehe ne ọ rrọọ. U ma yo, a i miẹn ehe ne ọ rrọọ. Uwẹ te tota ye owa gha na erhunmwu erhunmwu. Sokpan wa ye ẹki ni ẹdẹgbegbe. Uwa gẹrriọ ọba, erriọ vbe nọ. Ẹdẹ Monday, uwa rhie isi iwinna ni. Ẹdẹ Tuesday, uwa rhie isi iwinna ni. Ẹdẹ ukpogiẹ, uwa rhie isi iwinna ni. Ẹdẹ ukpogiẹ nẹ, uwa rhie isi iwinna ni. Ẹdẹ ukpogiẹ, uwa rhie isi iwinna ni. A ghẹ ghi ye ebe ruẹ, a ghẹ ghi winna ruẹ, a wẹ na tọn ruẹ mu. U ma na winna ẹse, a wẹ na tọn ruẹ mu. Oko mwẹ. Vbene a rhie ne otọ, ere otọ rhie ne ọmwa, ghẹ gha dan na na, dẹghẹ, a dan na na. Osanobua wẹ na tama uwa. Adan na, a ya mwa emwi, adan na, a ya mwa emwi ne ọmwa. A ya mwa izẹ, vbe a khian izẹ ne ọmwa. Adan na, a ya mwa ere, vbe a gha khian ere ne ọmwa. Ebe ne ọ wan wẹ na tama uwa. Wẹ na winna vbene ọ khẹke, wẹ na khian vbene ọ khẹke, wẹ na tie ebe vbene ọ khẹke, wẹ na ye ẹki vbene ọ khẹke. Osanobua wẹ ere ne ọ rrọọ, ẹmwẹ ẹki ne u yo, ẹmwẹ iwinna ne u yo, ẹmwẹ esuku ne u yo, ẹmwẹ ugbo ne u yo, ọ wẹ a khian ma rẹn guẹ, ọ wa ghi a guẹ na ye obọ yọnyọn, na ye obọ yọnyọn, na ye obọ yọnyọn, a na gbe si uweghẹ ẹre, a na gbe uweghẹ ẹre, a na gbe uweghẹ ẹre, a gha uweghẹ uweghẹ, ọ gha wẹwẹ. A na gbe zẹ yọ, a na gbe zẹ yọ, a na gbe zẹ yọ, ọ die odukhun, ọ die odukhun, ọ die odukhun. Deghẹ ere nọ o, ọ die odukhun. Deghẹ ere nọ o, ọ gha die odukhun. Deghẹ izẹ nọ o, ọ die odukhun. Ọnii ma tie ogogo. Ogogo. Osanobua ọ ghe vuọn sẹ vberriọ nọ, ọ wa mu ẹrhurhu ye owa khara. Gelegele. Ọmwa ne ọ do de emwi, okhuae ne ọ mu rre, okpan ne ọ mu rre, akhara ọ gele mu yi. A i mu ẹrhurhu ye owa khara. Eo! Okpan na ne uwẹ ya mwa, ne ọmwa vbe he a vbe ya mwa ne uwẹ, oko mwẹ. Oko mwẹ. Ẹdo, wa mu egbe iwinna. Wa mu egbe iwinna ukpo na. Ẹ ghi biẹ. Ye uku rre, ye uku gbagba. Ye ẹwu ne ọ ma yọ. Mu egbe ne ọ ya lọfọ. I gha ru iran mwẹ o. Ogi ẹre ukpe o. Iyan ẹre ukpẹn o. Ọghẹdẹ ẹre ugbo o. Emwi kemwi ne ọ rhirhi gha khin, Osanobua khian fiangbe uwẹ kpe ukpo na. Ọ wu uwẹ ghe, Osanobua wẹ ne u ghe, u ghe ọkpọghọ zọghọ, ọ wu uwẹ, ọ wu ukpo na. Wẹ ghe okpan, ọghe ọkpọghọ zọghọ, ọ ru ukpo na, ọ vbe tie ọkpọghọ zọghọ, ọre emwi ne ọ vuọn, ọ vuọn ọre vbe akua. Wẹ iziga yọ ya dan na, ọ vuọn vbe akua, ọkpọghọ zọghọ, ọ wọrọ mi. Ọnii vbe ọghe emwi iwinna. Ne ukpogieva, wẹ ghe ilawa agbọn, ẹ i winna iwinna ọkpa winna, ẹ i kẹkẹ ọkpa do, ẹ i gbugbo ọkpa gbe, vbe ilawa ọghe agbọn, ilawa agbọn ọre, vbene u ya gu ọmwa yin, okhuo ne u rhie ye owa, ọdọ ne u rọnmwẹ, he, emọ ne u biẹlẹ, ne uwa gba miẹn uwu vbe ẹvbo, vbe idunmwu, ikẹvbo ne u yo, otu ne u yo, esọsi ne u yo. Heo! Ehe! Emwa ne uwa gba mu obọ, avbe ọse ruẹ, avbe etuẹn, avbe eghian. Ehe! Emwa ne uwa gba dẹ, emwa ne uwa gba khian, ilawa ọghe agbọn, u ghẹ re do, ẹguẹ na khọ ma dẹghẹ re. Okpan ne a ya mwa ne ẹre, a vbe ya mwa ne ọmwa. Heo! Ehe! Vbe ẹmwẹ agbọn, vbe ilawa agbọn, okpan ne a ya mwa ne ẹre, a vbe ya mwa ne ọmwa. Hii, de okpan ne a ya mwa ne ẹre, ẹdẹgbedẹgbe, ẹ i uwẹ ya okpan mwa ne ẹre, ẹdẹgbedẹgbe. Ẹ ghi zẹ o, ẹ ghi zẹ o, ẹ ghi re o, ẹ ghi ga yo. Họn nian, ẹhẹn. Okpan ne uwẹ ya mwa ne ẹre, ẹmwẹ rẹ ne u ta, ẹmwẹ ne ọ ma ne ọ kunu rre, ẹmwẹ igiọdu ne u rhie ne ihọn rre, iyobọ ne u rhie ne ọmwa vbe he, oko mwẹ, igho ne u ya ne ọmwa, oko mwẹ, ibude ne u rhie ne ọmwa, oko mwẹ, asu ne u su ọmwa vbe he, oko mwẹ, vbe ayabọ ne u mwẹ ghe ọmwa vbe he, oko mwẹ, ẹmwata ne u ta ye ẹmwẹ ọmwa vbe he, oko mwẹ. Igiodẹ ne ọ rrọọ, ibude ne ọ rrọọ, ẹmwẹ ne ọ dia khẹ ruẹ ne ọ ma rrọọ, vbene u ya ta lele ọmwa, erriọ a ya ta lele uẹ. Oh, oh, oh. Ta lele ọmwa ọvbehe, erriọ a ya ta lele, a khian ta lele uwẹ, ọ do kpọlọ sẹ ne uwa ta lele ọmwa ọvbehe. Ẹ toho ghe ma ọmwa, ẹ toho ghe lele ọmwa. He! Ẹ bẹlẹ unu lele ọmwa ọvbehe, ẹ tota khọ lele ọmwa ọvbehe. Ẹ rhie egbe rua gbe rua, ẹ gualọ odẹ emwi ọghe ọmwa ọvbehe, ẹ gualọ odẹ ẹkhia ọghe ọmwa ọvbehe, ghẹ rhie ẹkhin ne egbe uẹ, ghẹ gbinna igbinna ne a wu uẹ, ghẹ mu ẹmwẹ rre ne ma yan uhunmwu, ghẹ fian ye ẹmwẹ ne ọ mieke na rhia, ne ọ mieke na kulo. Ẹ gualọ odẹ emwi ọghe ọmwa ọvbehe, ẹ kie ọdo o, ebọ ruẹ o, arriọba yo, ghẹ si ọmwa ọvbehe ke otọ, vbene u ya si ọmwa ọvbehe ke otọ, deghẹ uwẹ, u vbe dia khọe, ọ vbe suẹgbe. Ọ ra suẹgbe, ọ ye gẹdẹgbẹ, ẹ i khian mudia vbe ekene uwẹ ye, ọ ya sẹ egbe ọmọ, ọ ya sẹ egbe ihiẹnhiẹn, Osanobua rhunmwuda yi. Eo! Eo! Rhunmwuda ne u fẹko, u ghi fẹko, u ghe owẹ ne u viọ ye otọ, u ghe eke ne u tua sẹn yi. Ẹhẹn. U dẹghe, rhunmwuda vbo, emwi ne u ya fẹ, ọ gha rrie agbọn, u vbe kọe, te u vbe kọe, emwi okọe hia khin. Ọ vbe zọ, ọ vbe wan, ọ vbe mọmọ uri, ọ vbe mọmọ gban. Emwi hia mwẹ re, ehia mwẹ re. He! Ẹse wi, erriọ a khan vbe ye. Ẹmwẹ agbọn ne Jesu tama ima ẹre na khin o. Oku mwẹ vbe la uwa agbọn, okpọn ne u ya mwa ne ọmwa ọvbehe, a vbe ya mwa ne ọmwa. Ẹ gie ẹsẹ ghẹ ne uwẹ hi, agbọn ma ima ruẹn hi, erriọ ọ ma i de fiọ hi, iran kule hia ye obọ hi, erriọ vbe iye ra hi, agbọn gbegbegbe hi, ao. Okpọn ne u ya mwa ne ọmwa ọvbehe, a vbe ya mwa ne uwẹ. Osanobua ne ọ deba Ẹdo hia. Ukpo na na la na, u ghe otọ kherhe uwẹ ye. Ukpo na na la na, ẹ mu iwinna fiọ khian gua. Ukpo na na la na, u ke emwi okọ ne ọ ma, ne ọ mieke na wan, ọ vbe ke na vbe do muan ọkpọghọ zọghọ. Okpọn ọghe ọkpọghọ zọghọ ruẹ, wẹ ghẹ ẹre, ọghe ukpo na, ọ gia na erhunmwu. Iran mwa Osanobua, ẹmwẹ wẹ ne u rhie ne ima, rhie ne ivbuẹ nẹ o. Ẹdo hia họn rẹn, unu ne ima zẹ a ya tae. Emwi ne u gie ẹmwẹ na ne ọ muan vbe ekhọe davbandọghẹ ke ikpia kevbe ikhuo. Lahọ iran ya ru emwi Osanobua, emwi ne u fiangbe ne iran. Vbe okpọn ọghe ọkpọghọ zọghọ ọghe ukpo na. Lahọ Osanobua ne erha mwa, vbene ima ya kọ, vbene ima ya winna, vbene ima ya ru emwi, vbene ima ya gbe ugbo, vbene ima ya do ẹki, lahọ ne u fiangbe ne ima, ne ima gha mwẹ ọkpọghọ zọghọ, ọ ghi vuọn, ọ ghi vbe akua. Ukpo na ọ ghi ma sẹ ne ukpo ne ọ gberra hia fẹfẹfẹ. Rinmwian dẹndẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ, isẹ. Ọkpọghọ zọghọ wa gha miẹn ukpo na o, isẹ. Emwi hia gha muan vbe ne ọ ma ne uwa ukpo na o, isẹ. Afiangbe Osanobua gu uwa hia rrọọ, isẹ. Emwikemwi ne uwa rhie obọ ye hia ma ne uwa ukpo na o, isẹ. Wa gha khian, ehia gha ma vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Wa bo khian o, iran khuẹ ghi vbe nọ. Iran khuẹ ne ima hia vbe sikoko. Ọghe a rre ọghe do a khian ta vbe iran khuẹ ni. Vbene a ta ẹban, u gha mwẹ ọta ne uwa nọ, ọta ne uwa nọ, u gbẹn rre o, gbẹn rre vbe ukun na. Ọta emwikemwi ne ọ susu oya ro, a gualọ ibude vbene ọ kan ekpa wa vbe ọvbokhan, a wa vbe ọdafẹn, a ọ ghi si iwinna, a ọ gha rrie ọba, gbẹn rre, gbẹn rre emwa, gbẹn rre emwa, u vbe gbẹn rre, ọ vbe rre emwa na, ne u na rhirhi gbẹn rre ọ gha sẹ mwẹ obọ. Iyobọ wa miẹn o. Ọ hia fẹ ne ọ rre afiangbe wa miẹn o. Ọ vbe iran hia do, ọ khian iran khuẹ. Osa gu uwa rrọọ. Osa gu uwa rrọọ. Osa gu uwa rrọọ. Ọ khian iran khuẹ. Isẹ, isẹ, wa khian owiẹ o.